Mali, bingung, tungguin dong. Anjir, gua kira setan. Nongkrong aja pakai ribet. Nyusahin mukanya. Gil, katanya kemarin lu disetanin di situ. Lu berdua gangguin aja, godain. Ditipu kagak berasa lagian. Lari tadi gua. Tapi emang benar tau. Pas kita datang lagi aja, Bapak lagi ngobrol sama Mendi. Ah, yang bener lu? Iya, Gil. Emang bener. Emang angker tuh tempatnya. Ah, lu mah gua jadi merinding ini. Lu mah merinding, nahan mules kali, Gil. Kagak, beneran ini gua merinding. Ih. Makanya Gil, lain kali kalau ke tempat-tempat angker begitu, numpang-numpang, misi-misi sama yang punya tempat. Gua udah misi-misi itu, Lih. Lu aja yang mulai-mulain. Lu, Gil, lagi apa? Iya, Gil, maaf. Nongkrong kagak ada kopi sama rokok apa ini? Belilah. Lu, Gil? Sama, lu tau sendiri gua kemarin kagak digaji sama Baba 7.000. Ya. Gua juga gak megang duit ini. Lu ada ide nggak? Apaan ya? Tuh. Jauh banget nih otak gua sama ide. Lu kali Gil ada? Ya sama, kagak ada gua ide. Lu Om, ada kali lu biasanya ada. Tunggu bentar. Nah, gua ada ide nih. Nah, ini dia nih, idenya biasanya bagus-bagus nih. Apaan Un idenya? Gimana kalau kita kerjain Bapak si Nasir? Hah? Kerjaan gimana maksudnya, Om? Rencana gue begini nih. Gil, lu pura-pura kesurupan aja. Nanti kita bawa ke rumah Baba. Bapak si Nasir. Nah kan dia panik tuh. Nah, kita rencana berdua nih sama si gua sama Mali. Ntar gue bawa lu kemana kek, Pak Ustadz mana kek. Ntar minta ongkos sama Baba. Gua lagi aja dah. Emang apa sih, Gil? Mau duit kagak lu? Ya udah dah, iya. Nah, cakep Gil kalau gitu. Yaudah, lu latihan kesurupan dulu gimana? Gua mau lihat dah. Yaudah, gua coba dulu nih ya. Ya, coba. Lah. Lu kesurupan apaan itu? Lu mah kesurupan kucing. Habis gimana? Kasih tahu dong. Ya yang sereman dikit, Gil. Macan kek, gagak kek, celepuk kek. Lah ini mah kucing, mah parah nih bocah. Aduh. Yaudah, gue coba lagi nih. Iya, coba dah. Coba. Nah, ini nih cakep nih. Gitu. Ini semi-semi ayan gitu. Nah. Yaudah yuk kita ke rumah Baba. Tapi di perjalanan lu udah kayak gitu biar Baba percaya. Yuk, yuk. Gil, udah kesurupan dari sekarang aja. Ya udah, ayo. Udah cepetan, coba. Iya, udah, cepet. Nah, lu gua bopong. Cepetan. Aduh, gerah amat ini ya. Tumben bener kagak ada angin ini. Mana sepi bener lagi. Lah, emang bocah ngapain bertiga? Pakai tegil dibopong-bopong. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Lah, itu bocah ngapa itu? Ini nih, Mbak, si tegil nih, Mbak. Tidurin sini nih. Aduh, ya Allah, Gil. Lah ini ngapa ini? Ini nih, Mbak. Lagi nongkrong, tau-tau kesurupan aja. Gil. Hah? Kesurupan? Lah, emang ini bocah ngapa mulanya? Kayaknya kesurupan setan yang kemarin deh ini, Mbak. Gil, sadar, Gil. Hah? Kesurupan setan kemarin? Lah, tapi kayak ayan ini bocah. Ayan dari mana sih, Mbak? Ini mah bener kesurupan. Tuh, mukanya kayak begitu lagi tuh, Mbak, tuh. Lah, iya ngembak-ngembak ya. Kayak ikan kehabisan oksigen. Waduh, gimana ini? Iya, Mbak. Saya juga bingung ini makanya saya bawa kemari. Apalagi gua. Gua juga bingung ini. Gua mah kagak bisa ngobatin orang kesurupan. Apa gua panggil Nasir dulu dah. Musuhnya orang pinter ya. Sir. Ngapa, Mbak? Lah. Itu Mang Tegil ngapa, Mbak? Ini, Mang Tegil kesurupan. Lu ke depan lah sono nyari orang pinter. Hah? Orang pinter? Yaudah dah, disuruh cari dulu orang pinternya di depan ya. Yaudah, Sir. Jangan lama-lama sono. Buruan. Waduh, Li. Orang pinter lagi, Li. Aduh. Mbak, Kagak usah pakai orang pinter, Mbak. Udah nggak apa-apa, tenang aja lu mah. Kasihan ini, biar cepat sadar bocah. Enggak, Mbak, gini. Ini si Tegil, biar saya aja yang bawa sama si Jiung. Bapak kasih ongkosnya aja sini. Iya, Ba, kasih ongkosnya aja. Biar saya sama si Mali yang bawa. Kok orang pinter ya? Emang orang pinter bisa nyembuhin kesurupan apa? Coba bisa cari dulu. Wah, Nasir tuh. Wah, Rahmat, Olit, mau kemana? Gua mau pulang. Sama, gua juga mau pulang. Lu mau kemana, Sir? Ini gue disuruh nyari orang pinter sama bapak gua. Hah? Orang pinter? Gue pinter. Sama, gue juga pinter. Hah, emang lu pinter? Emang lu ranking berapa gue tanya? Lah, gue ranking 2. Gue ranking 1. Lah iya ya, lu berdua pinter ya. Makin cepet ini Bang Tegel semuanya kalau ada dua orang pinter. Hah? Maksudnya, Sir? Yaudah dah, pokoknya lu berdua ikut gue dah. Hah? Ikut? Mau gak lu? Ya udah, ayo. Coba Lili, tuh lu pencet jempolnya coba dah. Hah? Pencet jempolnya, Mbak? Biar ngapa? Ya biar cepat keluar setannya. Oh, yaudah dah, saya coba, Mbak. Yah, lu mau mencetnya pelan bener. Pakai tang dah, pakai tang mencetnya dah. Hah? Pakai tang? Di mana tangnya, Mbak? Itu tuh, samping lu tuh, lemari. Oh, ini. Ya, Ya, saya coba deh, Mbak. Li, pelan-pelan aja. Ya ilah Li, lu mah kagak tenaganya pisan. Sini-sini gue yang mencet ah. Babak lagi. Nih, begini nih. Nih, pakai tenaga. Tuh, tenaga tuh, lihat tuh. Aduh, kagak sadar-sadar juga ini bocah. Kesian banget ini ya. Mana si Nasir lama banget lagi. Udah, Mbak. Sini, saya aja ngakalin sini. Jangan. Nanti gue takut pakai kipas bapak gue nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ini siapa bocah Sir? Lah orang pinternya mana? Lah kan tadi Nasir disuruh nyari orang pinter sama Baba lah. Ini teman-teman Nasir dan pinter semua ini. Hah? Pinter semua? Iya, Mbak. Saya di sekolah ranking 2. Saya ranking 1, Mbak. Tuh, Mbak. Kurang pinter apa teman-teman Nasir, Mbak? Astagfirullahaladzim. Maksud Baba mah bukan orang pinter begini, Sir. Lah terus orang pinter bagaimana, Mbak? Aduh, salah dah gue nyuruh lu mah. Udah dah, mending temen lu suruh pulang, ntar cariin babanya. Sana, sana. Salah. Udah dah, ya pada pulang dah. Ah, lu Sir. Udah, gue juga balik. Dapet nih gue duit. Yaudah, Mbak. Mendingan sini ongkosnya. Saya aja masih Jiung nih yang bawa ke orang pinter. Iya, Mbak, bener. Kasihan nih Tegel nih, Mbak. Tuh. Ntar dulu, jangan main bawa-bawa aja lu. Yaudah, lu tunggu sini. Gua ada ide nih. Sir, diem-diem sini lu. Ya. Aduh, Ung. Babu mau ngapain ya? Iya ya, Li. Mau kemana tuh, Bapak? Gimana nih? Perasaan gue juga gak enak nih, Ung. Nah, setahu gua, kata orang dulu kalau orang kesurupan dikasih tai ayam. Oh, cari dulu nih tainya yang mana ya? Nah, ini dia nih. Gua ambil dulu dah. Nah, mantep nih baru dah nih. Dah, pegangin tuh bocah. Pegangin, Om. Lah, emang itu apaan, Mbak? Udah tenang aja lu, pegangin. Iya. Nih. Mudah-mudahan sembuh dah lu, sembuh. Mbak, apaan ini, Mbak? Bau-bau begitu. Iya, Mbak. Bau bener. Apa sih tuh, Mbak? Ya bau lah, tai ayam. Hah? Tai ayam? Ya Allah, Mbak. Nah, tuh kan sembuh. Tai ayam. Ah. Makanya Gil, lain kali kalau ke tempat-tempat yang angker begitu, numpang-numpang, misi-misinya mempunyai tempat apa. 1, 2, 3, yes. Lu pada aja. Nanti kalau misalnya itu kita 1, 2, 3, yes. Nah, cakep nih kalau gitu. Cut. 1, 2, 3, yes. Habis gimana dong? Kasih tahu kek. Yang sereman dikit, sereman mat. 1, Bentar. 2, 3, yes. Tuh ya, mulai ya. Harus. 1, 2, 3, yes. Gil, yang ngomong gua apa lu? Gua deh, gua mah kagak bisa ngobatin yang beginian. Ntar gua panggil si Nas. Ah, gua kok sono sih. 2, 3. Apalagi gua mah kagak bisa ngobatin orang lagi beginian. Lagi begini. Gua mah kagak bisa ngobatin orang kesurupan. Wah, iya dah, gua panggil si Nasir dulu dah. Gua saya, gua mah kagak bisa ngobatin orang kesurupan. Ya paling gua panggil, 2, 3. Ini Mang Tegil kesurupan. Lu mending ke depan dong, nyuruh. 3, yes. Hah, paketan? Yaudah, udah, seret. 1, 2, 3. Lah kan Nasir tadi, udah. 1, 2, 3. Lah kan tadi Nasir disuruh cari orang pinter. Lah ini teman-teman datang. Udah. 1, 2, 3. Aduh, salah juga gua emang. 1, 2, 3. Aduh, salah dah gua menyuruh lu. 1, 2, 3. Aduh, salah berarti gua nyuruh lu. Lu mah kagak ngerti dah. Lu suruh Jadi dah, lu pada pulang dah. Dah, Nasir, udah gua balik. Udah, lu pada pulang dah. Ah, lu Udah dah, lu pada pulang dah. Ah, lu Nasir. Iya,